Start with Jesus. Qala ngoYesu. Yes. Done. Umoya lo This spirit zobangela icareer yakho ife. causes your career to die, Ohlulakale lo moya. must be defeated. Ohlulakale lo moya. The spirit must be defeated. Bani kama mamakho. What is the name of your mother? Wensi, Bani kama mamakho. Wensi, Wensi yabuso. Ngisho mana ndiva nyamva nina. Under amandla kaThixo. Okay. Talk to me. Kama mama ngu Wensi ya Fani yakho ngiba. ubuso. Okay. Come out. Yes. Out. Out. In the mighty name of Jesus. Ezigama likaMamakho ndili-remove kwi-list yabantu Removing the name of your mother from the list of people ababhalwe ngabathakathi who are written by witches babhalele uba mabahlupheke nabantwana babo. to be poor with their children. So igama likaMamakho ndiyali-remove apha I right now. remove your mother's name. In the mighty name of Jesus. Out. Yes. Come out. Ezigama likaMamakho limuvile pha. You see your name, So mother's like name iphinde removed ichaphazele there. ubomi bakho laa nto Anything that mos. affects your Man of God. But when a man of God uthethe enye into engekhoyo apha. Swan, let's sit down, sit. Okay. Let's sit down. Uthe man of God ngubani umamakho? Ubuze kubhuti lo man of God secaleni kwakho. Wathi umamam nguEnthia. Wathi ifani yakhe ngubani? Wathi ifani kamamam ngubuso. Man of God uthe umamakho ndiyamremove kumagama abhaliweyo uba makasokole nabantwana bakhe which is inzala yakhe. Man of God ubhuti lona wehlukana umamakhe notata wakhe ngo-2015 which is 10 years. Xa ndimbuza uba kwenzeka ntoni ke ukubhuti elifini kamamakhe, umamakhe ulapha ekhaya elitsha. Uthi ndagqibela umama mna engaphangeli esokola akaphangeli umama. Man of God abafowunelani abathethi nomama mzeleyo. Yilaa nto umoya kaThixo ethe uthwe uzawusokola plus nabantwana bakhe. Loo nto iyodwa ungathethi nomzali wakho iyintsokolo. Moya kaThixo ibonile. Oh, come and shine, Susan. Hallelujah. Man of God, while you're praying for our brother, you ask him what is his mother's name, man of God, and you say that you're removing his mother's name from the list of people that will have to suffer because of witches and her offspring. Man of God is confirming that her mother and her father separated in 2015, meaning that now there's been 10 years they've been separated. And his mother is not working, man of God, which is what you said, man of God, about her mother suffering as well. They do not call each other as a son and mother. They don't have that bond between each other. Mangalisiwe nam because kuye umbuza ngomamakhe. Kanti ngulo angathethisani naye, akafonelani naye, ulapha nomama ulapha eKapa. Kodwa babantu aneminyaka, uthi neminyaka. Umama ndamgqibela. Andithethi nothetha nomama mna. I don't speak with my mother. And lento ezinthetha naye ndayibona yeyona nto ibingumqobo emoyeni wakhe. It was Akafuni nova man of God uthi asithethani, akathethi nam mamam. My mother does not speak with me. And man of God kule ndawo uyithethayo
ubhuti ufundile. He's He educated. graduate, my father. He's a graduate. Akafumani He umsebenzi. does not get any job. Akile ubomi bakhe akawufumani He is umsebenzi. stuck in his life, does not get any job. Which is ilanto umoya kaThixo ayibonileyo ba That is what the Lord iproblem God iphi kumama wakho anivani nomzali wakhe You're not getting awuthandazi. along with your parents. You're not praying for your mother. That's where the problem lies. ndifuna yena ke nembuzo And I mbuzo want to, ndiyasibona uba sisombululo sobomi bakho esi do you see this as a solution for your life? Tata. yabona sisombululo esi You see that this is a so solution? nawe ngoqalisa ke ngokuba Now, nobuhlobo nomama start to have a wakho relationship with your mother. okay mvisithele Visit her, ncokola naye talk with and her, ngapha koko and beyond that, qalisa ngokuceba ubana xa uphangela uzamenzela ntoni start to think that when you get Nansi into when you are ezawutsala working, Yesu. what will you do to her? ngoba umoya kathixo Because the Spirit of God ukhulule umama wakho has released your mother, wakhululeka wena and you are also na released. uqalisa ngokucinga uba Now ndizamenzela start to ntoni think that what will ngokumzali I wam do for my parent? qalisa uba nemaphupha amahle Start ke to have ngomzali good dreams about wakho your ngoku. parent from now. eva umhoye umzali Take care wakho of your parent. menze abe mhle Make umzali it wakho beautiful. okay menze umzali wakho abe mhle Make your parent good. haleluya Uyambulela uYesu. ukhululwe umama wakhe wakhululeka yena uYesu uyambulela ngale nkululeko yenzekileyo. Yeah, ma. To give thanks to Jesus. nkosi ke mkhonzi